Il a vu son ami tuer sa femme. Et s'est tu. Dans un village entouré de collines rouges et de champs de maïs, vivait Kofi, un jeune homme d'une trentaine d'années. Depuis son enfance, il était connu pour sa force et son courage. Mais derrière son sourire discret se cachait une blessure profonde. Il avait grandi dans une maison où la violence régnait. Son père, un homme colérique, battait sa mère pour la moindre faute. Kofi, encore enfant, avait assisté à des scènes terribles, des nuits de cris, des pleurs étouffés, du sang sur le sol en terre battue. Sa mère, Ama, avait survécu, mais jamais plus elle ne retrouva la lumière dans ses yeux. Avant de mourir, elle lui avait murmuré une phrase qu'il n'avait jamais oubliée. « Mon fils, si un jour tu vois une femme souffrir comme moi, ne détourne jamais ton regard. Car celui qui se tait devient aussi coupable que celui qui frappe. » Ces paroles restaient gravées en lui, comme une cicatrice invisible. Un soir, le village vibrait au rythme des tambours. C'était la fête des récoltes, les enfants dansaient, les femmes chantaient, et les hommes buvaient la bière de mille en riant. Sous la grande lune, tout semblait paisible. Mais en rentrant chez lui, Kofi longea la cour de son ami d'enfance, Yawovi. Un cri étouffé fendit la nuit. Intrigué, il s'arrêta, et ce qu'il vit lui glaça le sang. Yawovi, ivre, frappait sa femme enceinte avec une brutalité inhumaine. La pauvre femme, Adjoa, tentait de protéger son ventre arrondi avec ses bras maigres. « Tais-toi! Tu crois que cet enfant est un cadeau? Tu n'es qu'une fardeau !» criait Yawovi. Kofi sentit son cœur exploser. Ses poings se serrèrent, son souffle devint lourd. Les images de son père frappant sa mère lui revinrent avec une violence insupportable. Tout en lui criait d'intervenir. Mais une voix intérieure le paralysa. « Yawovi est un notable du village. Si je parle, tout le monde se retournera contre moi. Ce n'est pas mon affaire. » Alors, la gorge serrée, il détourna les yeux. Il s'éloigna, le pas lourd, laissant derrière lui les pleurs de la pauvre Adjoa. Les semaines passèrent. La grossesse d'Adjoa devint de plus en plus difficile. Elle marchait lentement, la tête baissée, évitant le regard des villageois qui chuchotaient mais ne faisaient rien. Un matin, la nouvelle tomba comme un tonnerre. Adjoa avait accouché prématurément après une violente dispute. Elle n'avait pas survécu. Le bébé, minuscule, respirait à peine. Le village entier fut frappé de stupeur. Les tambours de la fête s'étaient tus, remplacés par les tambours funéraires. Les femmes pleuraient, les hommes détournaient la tête. Mais personne n'osa accuser Yawovi ouvertement. Kofi, lui, sentit son âme se briser. La nuit, il ne trouvait plus le sommeil. Les cris d'Adjoa résonnaient encore dans ses oreilles. Une nuit, alors qu'il se tournait sur sa natte, épuisé, Kofi vit sa mère défunte lui apparaître. Ama, vêtue d'un pagne blanc, s'approcha de lui. Ses yeux baignés de larmes le fixaient avec une intensité insoutenable. « Mon fils, pourquoi as-tu détourné les yeux? Tu savais. Tu pouvais arrêter cela. Ton silence a tué plus que les coups de ton ami. » Kofi se mit à genoux dans son rêve, implorant pardon. Mais la voix de sa mère résonna comme un tambour de guerre. « Souviens-toi de mes paroles. Celui qui garde le silence devant l'injustice devient complice. » Il se réveilla en sursaut, le visage couvert de sueur, le cœur en sang. Le lendemain, Kofi prit une décision. Il ne pouvait plus porter ce poids. Il rassembla les anciens du village, les femmes, les jeunes. Et devant tous, il parla. Sa voix tremblait, mais chaque mot tombait comme une pierre dans le silence. J'ai vu Yawovi battre sa femme. J'ai vu Adjoa pleurer, enceinte. Et je n'ai rien fait. Aujourd'hui, elle est morte, et moi je porte la honte de mon silence. Mais je refuse que cela continue. Si nous nous taisons, d'autres femmes mourront. D'autres enfants naîtront dans la douleur. Un murmure parcourut la foule. Certains baissèrent la tête de honte, car eux aussi avaient entendu, vu, mais n'avaient rien dit. Le vieux griot se leva alors, frappant le sol avec son bâton. Quand tu vois ton voisin frapper sa femme et que tu te tais, prépare ton propre foyer à la douleur. Ce jour-là, pour la première fois, le village décida de briser le silence. Yawovi fut jugé par les anciens, et un nouveau serment fut prononcé. Plus jamais une femme ne devait mourir dans l'ombre des coups et du silence. Le silence devant l'injustice est une complicité. Chacun de nous porte la responsabilité d'agir, même quand la vérité dérange. Car ce que nous tolérons chez les autres finit toujours par frapper à notre propre porte. Cette histoire t'a touché?
Alors abonne-toi à Africa Story pour que nos mémoires ne meurent jamais. Chaque like, chaque commentaire, c'est une parole d'ancêtre qui revient à la vie.